posachedwa apa tikupasirani zimene zachitika pa mangochi pamene president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anafika pa ulendo wake upita ku Lilongwe lero lino. Profesa Arthur Peter Mutharika wafika malo ano kuno kumangochi paboma. Choncho panopa galimoto zikuyenda pang'ono ndithu kulunjika mbali imene ayalana mafumu ayalana penipeni pa roundabout ya paboma pamangochi pansewu umenewu, ndipo tu panopo galimoto zija zimakhala pa ndipiti zikudutsa tsopano kotera kuti imene yatsala kuti ifike pano ndi galimoto imene wakwera Profesa Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino, imene ikuyenda pang'ono ndipo tu amayi komanso abambo kulephera kugwira mtima, ndipo tu panopa kupita komweko kufupi ndi galimoto imene wakwera president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa ulendo umenewu ochoka tu ku mangochi kupita ku Lilongwe. Ndiye menemo ndi mmene zilili kuno ku mangochi. Kuli anthu ambiri amene asonkhana pano paboma pa mangochi. Nthawi zonse Profesa Arthur Peter Mutharika akamabwera kuno ku mangochi kuchokera ku Blantyre kapena ku Lilongwe, komanso akamachoka kuno pano pamakhala khwimbi lalikulu kwambiri la anthu amene amasonkhana pano kuti tu amuone president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Choncho panopa ndili ndi mtolankhani wathu amene ndithu Chinawa ndili naye pano afotokozepo ziwiri zitatu zimene anaziona chifukwa iyeyu amakhala konkuno. Monga wafotokozera nzanga Cosmas pano pa mpambano yayikulu ya town ino ya Mangochi pasonkhana anthu ochuluka kuchokera ku nthambi zosiyanasiyana ena ogwira ntchito mboma, pali mafumu pano ochita ntchito za malonda komanso adindo ena osiyanasiyana pomwe akufuna kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pomwe akupita mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku nyumba yake ya ku Page House. Chikuchitika pakadali pano ndi choti ndipiti wa galimoto zimene za mtsogoleri wa dziko lino zayima pa mpambano ino pomwe akuyembekeza kuyankhula kwa anthu amenewa amene asonkhana pano, akhale akuwapasa moni apataona mafumu asonkhana mbali imeneyo pamene mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhale akusika kuti apereke moni asanayankhule kwa anthu amenewa. Ataona galimoto imeneyi imene imakhala ni nsanja ine poyankhulirapo ili pamenepa yafika, komanso galimoto ya mtsogoleri imeneyi yafika pakadali pano. Zanga Cosmas tikuona mtsogoleri wa dziko lino akusika galimoto imeneyi, komanso mayi wa fuko lino Profesa Gertrude Mutharika kuti apereke moni kwa anthu akuno kumangochi. Ndipo nditero kuti zikuchitika motero. Zikomo kwambiri mzanga Geoffrey Chinawa. Ndi mmene mwamveramo ndithu galimoto ya president wa dziko lino dakali chiyimire pamene tu anthu asonkhana mbali zonse za msewu umenewu. Monga mjati mafotokozera muja mafumu ali pano, koma nkhope nzowala kuti amuone Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa dzana mmene timaperekeza president kubwera kuno kumangochi kuchoka ku Blantyre sanayime pano malingana nthawi nafika mochedwa. Pano patsopano Profesa Arthur Peter Mutharika watsika mgalimoto imeneyi. Monga mmene mukumvera nthungululuzo ndi chisangalalo chimene anthu ali nacho kuti Profesa Arthur Peter Mutharika watsika tsopano mgalimoto kukweza manja mmwamba pamodzi ndi a First Lady Profesa Gertrude Mutharika. Ndipo ndikuona pamenepo a president kudzagwirana chanza ndi akuluakulu awiri atatu kuti kuwapasa moni. Ndipo pano tsopano a president atenga microphone kuti ayambe kuyankhula kukhwimbira wanthu lomwetu lasonkhana pano. Panopa pali anthu ochokera mbali zosiyanasiyana, ena achipani, ena ongobwera, ena ochita malonda, ena oti amangodutsa koma chawokomena kuti nawonso mwayi umenewo asauponye oti amuone Profesa Arthur Peter Mutharika. Choncho nthawi ina iliyonse pano a president ayamba kuyankhula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ononse. Sikomo. Kwanyi. Ibunamaina. Ile ndokambi. Oye. Leo ndema pano.
Twende kusazike. Panta bwe hapa 25 June 2020 Adandanda Boma Nanda Nagulo Nimanda Wili Kaiti Bale Bambili Ataka 5 Lebonga Muziwa Kodi Tinawina Sango 16 September Missy about 4th October 24 days, eh? Kulongo kukatenga Boma. So I'm first going to Longo now to take the government. Deputy government the law. Ndikafa Kulongwe Mazoano. Chon mango tine ndikusazikeni. Kwa ndizi bwanzo ntao siasa. Kifanya nyumba tuiba, no? Let me block up holiday. Abayanga. Pidele Mozende ya polisi wekeza ndizo azme tuja kulokuma mango Aemba we chaka kilo ting out to Boma, eh? Dede, baru tadi tengah sopan. Jojo, zero bambi. I'm out. No say. This on I got. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuyankhulatu kukwimbira wanthu lomwe linasonkhana pano pa boma la Mangochi. Pale kali pano chimene chikuchitika president akuyankhula ndi akuluakulu awiri atatu kukamba nawo nkhani ziwiri zitatu asanachoke kupita kukakwera mgalimoto yawo pamodzi ndi our first lady Professor Gertrude Mutharika. Ndi anthu akuimba mosatopa nawonso mafumu poti pafupi pompa pamene pale a president akubwera tsopano kugwirana chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana pamenepa. Komanso pomwepa pali mafumuwo amene nditu nawonso akugwirana nawo so chanza kutsanzikana nawo monga mmene mwamvera a president anena kuti ulendo umenewu amadzako kutsanzika kuti akuchoka kaya akupita ku Lilongwe koma ananena kuti azibwerabwera kuno. Mzanga Geoffrey a president ayankhula mwina pali zina zimene umafuna kuti utayankhulapo kuti anthu amene akutimva pa wireless MBC Radio 1 komanso amene akutiona pakanema wanthu wa MBC TV amve. Professor Mutharika anatenga MBC ali live. Pano pa president aima zikuoneka kuti chakomeranso kuti afuna ayankhulenso kwa anthu amene ali pano pali mawu ena amene anafuna kuti awafotokozerenso anthu
amene ali pano. Afumu afusaganjala kulenja yata imangara kipeza tokosa 220 metric tons tasibua kuzambia kiamba kubwa Friday Pano Ninja ada Sunday chimanga ai kai chimanga jo de ala kwendika a president tu amaliza kulankhula tsopano chimene anafuna kutsindika kwambiri nchonena kuti analonjeza nthawi ya kampeni kuti akangobwera pa udindo umene ukubwereranso pa udindo wa president njala mdziko muno ikhala mbiri yakale. Choncho anafuna kutsindikanso kwa anthu kuti adziwe kuti chimanga chapezeka kale ndipo kuyambira lachisanu akhala akuchigawa. Mzanga Geoffrey unamvetsera bwinobwino motsata bwinobwino zimene amafotokoza a president. Mwina pali china chimene umafuna kuti utambasule kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Arthur Mutharika wayambirira wayamba ndi uthenga othokoza kuti chibwerere kuno kumangochi mchaka cha 2020 anthu akuno kumangochi anamulandira komanso ayenda naye mulendo onsewu mpaka napano atenga boma akambapo kuti akhala kugwisa ntchito nyumba ya Page House ngati kotumikira kwawo ngati office ndipo asindikaso kuti pamene apita ku Lilongwe sindiye kuti asiya kugwirisa ntchito kukhala kumene ku Page House komanso pamene apita ku Lilongwe akhalebe akutumikira dziko limeneli. Nkhani ina imene anasindika mwamphamvu ndiyo imene yakupezeka kwa chimanga akambapo kuti muthenga wawo mu nthawi kopa anthu nalo kuti chipane cha DPP chikhale chikuthesa njala ndiye pano chimanga chapezeka lachisanu kubwerali chokera ku Zambia anthu akhale amba kupindula. Nkhani ndimeneyo zanga Cosmas ziko mukambiri nzanga Geoffrey Chinawa nzoona ndithu padakali pano president amaliza kuyankhula pano pa mangochi pa boma pa roundabout ndipo tu panopa kwakwera tsopano galimoto yawo kuti ulendo ukhalepo pa ulendo umene opita ku Lilongwe kuchoka kuno ku mangochi. Choncho anthu onse manja mmwamba pamene president akukakwera galimoto yawo pamodzi ndi first lady Professor Gertrude Mutharika ndipo tu kukamba za mmene palili pano pa roundabout ponsepa pakongoletsa ndi mbendera ya dziko lino ndipo tu padakali pano nthawi ina iliyonse tikhale tikunyamuka tsopano kuchoka pano pa mangochi pa boma pa ulendo umene opita ku Lilongwe ndipo paliponse pamene tidzima tikamkomera president wa dziko lino kuti afuna ayankhule kwa anthu ife tilipompo kuti tizikupatsirani zonse zochitika. Padakali pano pitirizani kuonera MBC TV komanso pitirizani kumvera MBC Radio 1 pamene tiyimepo tikuwuzeni tidakali nanu limodzi zikomo.